kaisa lachi mungni koktuma tiprasa koktuma thomnai rongni borom chikon nima de Chalaikha news 8 ni nokphang Rajesh Tripura mungsasek jalo police nai mothang rokbai romitalang jakmani yagulo srai kasawi phaikya binu kolokote sabo samung sidra tangthani gadal jak dong haikene khoroksa YouTube bloggers news ni samung khlayo hinei jorani news Mungwi YouTube account khulogoi mongol charon koloi bosaboni phan phunogoi tamuan chogoi sak ang media hinei media eba koktuma thomnai rongni mungbai tiprasa lukorokno kok kaham khuk ketei ahi irai rinai ahi engnai khaban diwi maya phunogoi kok ereng kok tatal sawoi bono rang thokai nalai manka khokjaya khongniya lakh rang thoki nalaika hini koktuma bini borongni logio teibo gadaljak tongna hini sungwan chogo sini koktuma thomnai rongni phasingo thoki jangnai tiprasa Takhuk bo busak rang thoki jakha 1.5 lakh rang jaga phalnani hinei phali rinai hinei 1.5 lakh rang thoki chamani thoki tubumani tabukhana borok phirogi mainako 1.5 lakh rang thoki to jangnai Takhuk PSA affair khlaitani sung srai nugui mankha bo kobun dofani te khoroksa Takhukno ha phalmani 8,50,000 khlaiei abisingo bo mankha 4,10,000 tei manthai 4,40,000 rang manthai tongkho abo tabukhan mayako pia bin hani bine jagani joto kagos eba document okhoi talangui thangbakya tei kisa rang manthai 4,40,000 am manthaino sana thangtani o maina ngai paithak phasingo bo koktuma thomnai rongni phasing dipano sanjuwani hinei jorani news channel no boringkha ringmani yagulo bini hik Takhuk gangke bo service khlayo bini hik ni khokdike bo kok sarimani yagulo bo publish khlaikya YouTube channel o yagulo teni salo haino hai news 8 ni owner Rajesh Tripura ni nogo bini studio bini office of phaidi hini nuhun talangai news 8 office of phaimani yagulo bo haikino tese interview ri hini sajakha hai hini koktuma phiaba bukhokjak a salo on camera bo kok salia nogo thangka teni salo tesa haino hai jorani news ni nokphang eba owner mongol charon koloi tei news 8 ni owner Rajesh Tripura borok kni thangai borok bai kok salai mani koktuma arono tamo kok samung tamo kok ketei tamo khuk ketei kok sawoi 1.5 lakh rang thoki tu bujakha belakhana wanama singja belakhana wansuktai pati muno kitingai 1.5 lakh rang thoki tu jangai Takhuk khuk khengi sanani nangkha lukorok bai singjakmani yagulo phaide singabuno bo bini khokti bini khorang singkhanai naileyana 1.5 lakh na khai ani nogo khai na phe bara nogo sena borok khai borok sangmadi abo khai an sagata ani unti problem itu kan hai borok no media ningwei di sarkata hororang mamani ang total মানে 10.5 লাখ বাই ফাল মানে আনা 8.5 লাখ নানি ক mo saimano do media rok bo sab rang na phai nin thani abu singwa মঙ্গল কলে বাই Rajesh Tripura kuni an nogo thanga an bara nogo thanga naw Rajesh Tripura bai mongol kolo de orang ko pro pro se bakso so or kuni siata kuni khorong ye ana sawo মানে কাগজ খাইনানি 1.5 লাখ খাঙ্গাই আনিয়া জাগানে 20 লাখ খালে আনা 12 লাখ নাইকো 12 লাখ নাই হনে এখানে আমদা কাগজ সালামিয়া গো খাইয়া তিনে রং নাই খানা আমনা সেতে মানে তাম হনে জুলাই মাস না মানে जुलाई अगस्त सेप्टेम्बर अक्टूबर माने 4 मास में खबर करे आपके सब ना कागज और Rajesh Tripura में मंगल कोले बरक ने कागज खाये हालियाना 12 लाख ना को जेना हाइने गाव आयांगबो आसुक लाई साले पूरा सॉल्यूशन खाइर नै पाइनि हने बाइरे नै हने 1.5 लाख आवदा 1.5 लाख खाइलांगला अमाय खर्चा गौ यानी पार्टी रखे भक्त सुब्रमणि बरखे वानसाना फालगा संगने पापन दासने 7-10 लाख फाल माने आना 8.5 लाख माने को 8.5 लाख नि माने 5 लाख माने 1 लाख टाका बरगाना सिग्नार खदो बरखने गाना 4 लाख 10 माहाटा 4 लाख 10 माउन परे आशा जे आरो ठीक আছে 8.5 लाख आना 8 তাই বাকি বাদ বাকিনে তাই 4,40,000 हमने देव हदे आनी हमनो मोर प्रथम 4,10,000 रुपये आनी जे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रो कागज पत्र पूरा सही गरित लाइना ता सुते रे के ताई हैन एतन काम नंग रांग माथिबा